Hello, people! This is Madi Ens, a day in my life as a content creator and a full-time nanay nga nag-uukoy didi ha probinsya han Samar. Maupay nga aga ha iyo ngatanan. For today's video, mga madi, mangangarigo po kami dinhi ha amon ha Samar. Kahuhuman po talaga hit patron kaliliwas, nabatasan na po talaga namon it mangarigo or mag-swimming po. Syempre, upod po an bug-os nga pamilya. Actually, bisan diri po kapamilya, basta karuyag umupod, pwede. Syempre, didi la po kami mangarigo. An pinakaharani ha amon nga pangariguan, an Villa Alicia Beach Resort. Agsob po talaga kami dinhi kumarigo kay amo it pinakaharani ha amon lugar. Pag-ulpot namon, diretso dayon kami nangaon, syempre, bago kami makipagbakbakan han paglangoy-langoy or pag-slide or ano pa man, kinahanglan busog, kailangan it aton tiyan. Makuri, syempre, makipag-communicate kon maluya it aton katiyan. Ngan usa pa, kon sakasakali man nga mabusog kita, may-ada po hira dinhi CR. Salit, pwede kita magdeposito bisan ano nga oras, kon baga gulpi na gud it aton kaurohon. Syempre, dara po namon dida an mga pagkaon, ngan labi na po an mga karne nga nahisalin namon dida han patron, pareho han humba, ngan kon ano-ano pa. Pero ako, nagluto la po ako dida more on dessert. Like maja blanca ngan kutsinta. Maaram kamo, mga madi, grabe an sirak hiton dida, hin kalanit-lanitan. Nagbasol lugod ako kay waray ko hiagi an akon lotion. An akon ginlahid dida han akon panit, an asiti. Syempre, an akon adto purpose nga baga magmagilang-gilang ba an akon panit para shiny. Aroy, han dara han kapaso, baga na lugod ako hin ginlitsyon, hit kamagilang-gilang. Kay malain, matiitom. Kon nagbinabad pa ako han sirak, pwede na ak lakniton. Kay panigurado, malutong gud it imo panit, dara hit kamalanit hit sirak. Salit, sumirong gud man ako, waray ak mag-inap rason, hingan kay baga nakita it itit, kadudugnan pa it at kahusay. Ini nga amon mga kadaraganan ngan kaulitawan nga upod, nag-e-enjoy gud hira. Nasiring ka hira, like, enjoy gud ito niyo, kay harani na it eskwela, ay, waray na kamo hiton hin mag-start na it klase. Paspasi niyo. Special thanks nga pala sa aming Kuya Rilan. Hope you enjoy your vacation here in Samar. Thank you for the treat, be. Basta pagkakaalam ko po dinhi ha amon ha Samar, amo gud po talaga ito it amon batasan nga mangangarigo po after hit piyesta. Kay pinaka-get together gihapon ito namon han mga pamilya nga nanguli, namakasyon. Salit mas maupay it may sugad hini nga bonding para sulit an pag-aurusa ngan pagkirigta. Busy gud it akon asawa paglinuto niya balbakwa. Kay may dara kami nga super kala, nasiring ka iya nga pag-slide kami, kay karuyag ko ma-experience adto nga slide, adto man.